Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן ד' שין, סעיף, אינמיטן סעיף א'. So בעצם האבן מיר געהאט געזאגט דאס איז אביסל מער תורה לשמה, און מירצעשעם דאס איז פאר ווען משיח העט קומען שטייט אז מ'עט האבן עבדים, אדער אדער אפשר אין China, איינער somebody lives אין China and has עבדים, נישט אזוי נוגע דאס, but מ'האלט דא אינדערמיט פון א דין א עבד, וואס מ'מעג זאגן פאר א עבד. So א עבד, and then if כ'האב פונקט לעצטנס געזען עפעס א תשובה, so maybe וועל איך שמועסן עפעס א תשובה, סתם א דין לפני עיוור וואס קומט אריין, משבירי רעדט just to make go home with something אינטערסאנט. So ס'דא די וואס מ'האט געלערנט אזוי, ס'דא אונז ווייסן אז ס'דא אונז האבן געלערנט כמה זאכן דינים וועגן א זאגן פאר א גוי, וואס דאס אלעס איז איסור דרבנן, ס'הייסט ס'דא וואס האלטן אפשר אז ס'איז דאורייתא, אונז נעמען אן אלעס איז אלע זאכן וואס זאגן פאר א גוי, דאס איז נאר א איסור דרבנן. דא רעדט מען א שאלה דאורייתא, ווייל די ס'דא א פסוק, די פסוקים שטייען אז דו דארפסט רוען דיין עבד, עבדך ואמתך, אלע דארפן רוען, אזוי איז דא אפאר פסוקים, עס שטייט אויך וינפש בן אמתך והגר איז דא א פסוק, וואס דאס רעדט אפילו לכאורה נישט א באלעבאס, אבער א עבד, א עבד, so האט נעכטן געהאט געזען אזוי, ס'איז דא א עבד וואס דאס איז א, ער טובל'ט זיך און ער האט זיך גע'מל'ט, דאס איז האט א געהעריגע דין ווי א אישה ישראל, אלע דינים אזוי ווי א איד, אבער זי דארף דארף נאר טון חיובים אזוי ווי א פרוי, ס'הייסט א זכר, היכי תמצא, א זכר א איד וואס לייגט נישט תפילין, און נאכדעם אזא איינער איז שטייט זיך טאר גארנישט טון, נישט פאר זיך נישט פאר קיינעם נישט, קיין איין מלאכה מן התורה טאר מען נישט. דערנאכדעם איז דא א צווייטע דרגה וואס דאס איז א ג א א עבד וואס האט זיך נאר מקבל געווען שבע מצוות בני נח, דערנאך איז דא א ש דאס איז איין זאך, דאס ער טאר אויך נישט טון פאר זיין, ער טאר זיכער נישט טון פאר זיין הער, פאר זיך אפשר יא. יעצט וואס איז יעצט וואס די מחלוקת דא גייט זיין אפאר שיטות איז וואס איז דא מיט א די דריטע דרגה עבד, וואס די עבד טוט ער האט זיך נישט מקבל געווען שבע מצוות בני נח. יעצט איז דא א שאלה צו מ'מעג אים האלטן צו נישט, אזא עבד, קען זיין מ'דארף אים, אבער that's not our שאלה here, די שאלה איז ווילאנג דו האסט אים יא, אדער לאמיר זאגן לויט די וואס האלטן דו מעגסט אים האלטן, איז וואס האט וואס פאר א דין האט ער, צו ער מעג טון מלאכה פאר דיך, אדער האט א דין אזוי ווי א נארמאלע גוי. וואס קען זיין די נפקא מינה let's say? נפקא מינה איז אזוי, אונז ווייסן למשל א פיקוח נפש, א פיקוח נפש מעג יעדע איד אפילו מחלל שבת זיין, right? וואס אויב ס'איז נישט פיקוח נפש? ס'דא א גוי א איינער וואס איז א חולה אבער ס'איז נישט פיקוח נפש, די שאלה צו דו מעגסט אים הייסן עפעס טון פאר דיך. איז דאס די דין איז אז א גוי מעג טון פאר יעדע חולה שאין בו סכנה, מעג ער טון א מלאכה, אויב ס'וועט אים אויסהיילן, אויב ס'וועט אים העלפן. הוא הדין, יום טוב, אז אויב א אויב א ס'דא א מת אין יום טוב, איז די צווייטע טאג יום טוב קען איז אידן אפשר קען מען, אבער ס'דארף אפשר maybe מ'דארף פרעגן פונקטליך וואס מ'מעג טון און ווי סאך מ'מעג טון, צו איך ווייס דא פלעצער ווי מ'האט פלעגט מ'האט גענומען אפילו ביז ארץ ישראל, because you have to know ווי סאך מ'מעג, you have to ask א רב וואס קען די הלכות, but לגבי די די ערשטע טאג איז די דין איז אז א עממים אז סתם א גוי מעג, אבער דאס שטייט אז דיין געהעריגע עבד טאר נישט טון, ס'הייסט א עבד כנעני וואס האט זיך גע'טובל'ט, ער טאר עס נישט טון ווייל ער איז א געהעריגע איד. און די שאלה איז די גוי, די עבד וואס האט זיך נישט מקבל געווען, וואס איז די דין? so דאס איז די פשוט'ע נפקא מינה וואס קען זיין, ס'קען זיין דא אנדערע נפקא מינות אבער דאס איז די פשוט'ע נפקא מינה. so אונז האבן געהאלטן ביי ויש חולקים, זעסט דא די one eighty, די צווייטע לעצטע שורה ביי מיך פון די ערשטע סעיף פון די ערשטע עמוד, יא you see ויש חולקים? so ויש חולקים שטייט אזוי מתירים בזה, ס'דא וואס זענען מתיר ביי די לעצטע גוי ער מעג. לאמיר זעהן די משנה ברורה אויף דעם. היינו בזה העבד שהעבד הוא נכרי גמור, ואפילו הכי סבירא ליה לדעה ראשונה, די ערשטע דעה האלט, דהוא שווה לקבל עליו שבע מצוות בנ שבע מצוות, דאסור אפילו ישראל אחר, פאר א צווייטע איד, נישט דווקא זיין באלעבאס, לומר לו לעשות לו מלאכה, ועל זה חולקים סבירא להו דבזה לא אסרה התורה אלא לעשות מלאכה בשביל רבו. אז אויף דעם די חולקים זאגן ניין, די איסור איז נאר פאר זיין רבי, אזא איינער וואס האט זיך נישט מקבל געווען טאר נאר נישט טון פאר זיין רבי, וכדכתיב וינפש בן אמתך, אבל לשאר איש ישראל, א צווייטע איד וואס איז נישט זיין האר, איז לא עדיף משאר. אינו יהודי דעלמא דאינו אסור רק מדרבנן, ממילא צריך חולה, אפילו אין בו סכנה העט ער מעגן, פאר זיין אייגענע בעל בית, פאר זיין אייגענע בעל בית נישט, אבער פאר א צווייטע מענטש יא, אזוי האלט דעם שיטה. לאמיר זען ווייטער, מכל מקום, אם עושה מלאכה רבו שלא מדעתו, ער טוט מלאכה פאר זיין רבי אן פרעגן, וניכר ש, ס'הייסט ער זאגט אים נישט און ער הייסט אים נישט וכו', וניכר שאינו עושה לדעתו, ס'איז ניכר אין זיין ארבעט אז ער טוט עס נישט פאר זיין רבי. ווי למשל מ'זעט קלאר אז ער טוט עס ווייל ער וויל עס טון. פארוואס? ווייל ער וויל נישט let's say ארבעטן זונטאג אדער מוצאי שבת. ער טוט עס עכט פאר זיין אייגענע זאך, איז מותר ואין צריך להפרישו, איך דארף אים נישט זאגן ער זאל אויפהערן, אפילו קיבל עליו שבע מצוות, אלא ישראל אחר שאינו רבו, אפילו עושה לדעת ישראל, מותר. און א אנדערע, אפילו טוט עס פאר א לדעת ישראל איז מותר, כל שאינו שם אמירת ישראל, ובלבד שלא יהנה ישראל בשבת מאותה מלאכה, טאר שוין האבן פון שבת אין די מלאכה, קענסט הנאה האבן פון די שבת שפעטער. נאך שבת. דאס הייסט, ער זאגט אזוי, נאכאמאל, אז אויב ער טוט עס פאר זיין, אויב איך צו ניכר אז ער טוט עס נישט פאר זיין הער, איז מיט אים דארף ער נישט. און פאר א אנדערע איד וואס איז נישט זיין האר, איז אפילו ער טוט עס, מען זעט ער טוט עס יא פאר אים מעג מען, אבער בלבד טאר נישט הנאה האבן פון דעם אין שבת, און פארשטייט זיך דאס דארף מען צוריק קוקן אביסל די הלכות, ווייל אסאך מאל דא א איסור דרבנן פון מוחה זיין, דארף מען צוריק קוקן דארט די הלכות ווען מען דארף מוחה זיין צו ווען נישט. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן י"א, אם היה עושה, איז געשטאנען דא אז אויב אפילו דער וואס האלטן פאר זיין הער, פאר זיין בעל בית טאר ער נישט, אבער אויב מען זעט אין די מלאכה קלאר אז ער טוט עס פאר א אנדערע reason פאר נישט פאר די פאר זעט יא איז מותר. היינו דאף מביא לעיל שמצווה על תפיסת עבדו בין שקיבל עליו שבע מצוות ובין שלא קיבל עליו שלא יעשה מלאכה עבורו היינו דווקא בדניחא ליה במלאכה זו דאז אמרינן דמסתמא עושה על דעתו ועל כן מחויב להפרישו מזה מה שאין כן כשניכר שאין עושה לדעתו וואס איז קלאר אז ער טוט עס נישט פאר זיין בעל הבית הוה מלאכת עצמו ואינו הוה כמלאכת עצמו פאר זיך אליין ואינו מותר לו למנעו דארף ער נישט צוריקהאלטן לישראל אחר פאר א צווייטע איד נישט זיין בעל הבית, דווקא דווקא גבי רבו שהוא עבדו אמרינן דמסתמא כל מה שהוא עושה על דעת רבו עושה, דארף זיין קלאר אז נישט, מה שאין כן בזה, א פרעמדע, אף שהוא עושה לדעת ישראל כל שלא ציווי ציווהו ומתחיל העבד או הגר תוס' לעשות מאליו פאנגט אן צו טון פון זיך אליין, איז אמרינן דהא עיקר דעתא דנפשיה עביד להרוויח לבסוף מלאכתו ואינו אסור אלא אם כן מצווהו לעשות, וכנ"ל בסעיף קטן ז. מותר איז געשטאנען דא אז ס'איז מותר, ועיין בסימן רנ"ב סוף סעיף ב' דלפעמים צריך למחות, א כמה פעמים דארף מען מוחה זיין, אויב טוט עס ביי דיך אינדערהיים, אסאך זאכן וואס מ'האט דעמאלטס געלערנט אז ער האט יא א חיוב מוחה זיין, ובלבד שלא יהנה אין שבת איז געשטאנען דא, נאר ווען דען דארפסטו נאר קענסטו נאר האבן נאך שבת, אבער אין שבת טארסטו שוין האבן. והיינו מדרבנן דלא עדיף העבד משאר אינו יהודי דעלמא שעשה מלאכה לדעת ישראל, שאסור לישראל ליהנות מאותה מלאכה בשבת כנ"ל בריש סימן רע"ו. יא so let's say א מענטש האט א עבד וואס ער קומט אדער א גוי let's say וואס ער וועט קומען צו אים ער וויל אויפקלינען שלש סעודות און יא let's say ס'איז נאכנישט נאכט אבער ער פארשטייט אז אויב ער גייט נישט ארבעטן שלש סעודות וועט ער מוזן קומען let's say מוצאי שבת און יעדער איינער פארשטייט אז ער וויל גיין שלאפן מוצאי שבת אויב אויב let's say דאס איז א קלארע מעשה עט ער עט מען נישט אפשר דארף ער מוחה זיין ווייל יעדער איינער פארשטייט אז ער טוט עס אין שבת פשוט ווייל ער וויל זיך פטר'ן that's it ער וויל זיך פטר'ן פון מוצאי שבת ארבעט ויש אומרים. זאגט דער הייליגער מחבר ווייטער, ויש אומרים שכל שלא קיבל עליו שבע מצוות בני נח, כיוון דאינו יהודי גמור הוא, וויבאלד אז א געהעריגע גוי, אין רבו מוזהר עליו, איז זיין בעל הבית אויך נישט מוזהר אויף אים, לפי זה צרכי חולה שאין בו סכנה וכן צרכי מת ביום טוב ראשון מותר לומר להם לעשותו, מעג אפילו זיין בעל הבית אים זאגן ער זאל עס טון. לאמיר זעהן דא, ס'איז דא א משנה ברורה דא, ט ו, כ'מיין ס'איז דא איינס, ויש אומרים, שכל סבירא לי דלא הזהירה התורה על עבד של ישראל לענין שבת אלא ביש עליו על כל פנים קצת מצוות, דהיינו שבע מצוות בני נח, כמבואר בית יוסף. ס'איז די שיטה האלט די גרינגסטע שיטה, אז אויב ער האט זיך נישט מקבל געווען גארנישט, איז אפילו זיין בעל הבית הייסט נישט די דינים פון בעל הבית וואס שטייט אויף א עבד, א special מן התורה'דיגע איסור, און ער מעג אים הייסן אפילו א חולה שאין בו סכנה, אדער א ביום טוב ראשון צו care נעמען פון די מת, עט זיין אז די זעלבע דין אזוי ווי יעדער סתם א גוי. ועיין באלי' רבה שהביא בשם כמה פוסקים דלמעשה יש להחמיר כסברה ראשונה, וואס דאס איז לכאורה די מערסטע מחמיר, און ער האלט אז טארסט נישט טון פאר קיינעם נישט. אסור לומר למומר וקראים, שוין, אסור לומר למומר וקראים, א נייע זאך, I'm sorry. ס'איז אסור צו זאגן פאר א מומר, איינער וואס איז א להכעיס וקראים, מענטשן וואס זענען נאר, טוען נאר תורה של בכתב, יא, די טוען נאר. די קרא, די קרא, לעשות לו מלאכה בשבת ויום טוב, די עובר משום לפני עיוור מ'איז עובר לפני עיוור מכשול פאר אזא איינער. ווייל אזא איד, אז דאס אז ער decide ט צו זיין זיך אויפפירן ווי א גוי doesn't doesn't געט זיך נישט קיין היתר אים צו זאגן זאכן וואס צו טון. זאגט די הייליגע לאמיר ענדיגן דא די רמא און then maybe come back איין קליינע זאך פון לפני עיוור. וכל עבד שמצווה על שביתתו, א עבד וואס איז דו ביסט באפוילן אים ער זאל רוען, איז אסור לצאת בתחום בחותם. so דא רעדט מען אזוי, ער האט א חותם, ער האט אזא זאך וואס אדער הענגט עס פון זיין האלז, some type of זאך, א symbol, אזא זאך וואס ווייזט ער איז א עבד, אדער ער לייגט אויף זיין קלייד אזא זאך, so אמאל מאכט עס די באלבאס, so די באלבאס פאדערט עס פון אים אז ער מוז גיין מיט דעם כדי ער זאל נישט קענען אנטלויפן, אמאל די באלבאס פאדערט נישט, די עבד וויל זיך ווייזן אז ער איז א nice guy, לייגט ער עס אליינס ארויף, און דאס האט אן א easy ער דין. so ווילאנג ס'ליגט אויף אים איז נישט דא קיין פראבלעם ווייל ס'הייסט אזוי ווי א קלייד, די שאלה איז נאר ווען ס'פאלט אראפ צו ס'איז דא א פראבלעם אז ער וועט עס טראגן. לאמיר זען, וכל שעבד מצווה על שביתתו אסור לצאת בחותם שאסר לו לבו אסר לו רבו להראות בו שהוא עבדו, ער טאר נישט גיין מיט א זאך וואס דאס ווייזט אז ער איז א עבד, ואם היא של טיט, מותר לצאת בו כשתלוי בצווארו, אויב ס'איז געמאכט געווארן פון טיט, א junky ער זאך, איז מעג ער ארויסגיין מיט דעם ווען ס'איז אויף זיין האלז, ס'הייסט ס'הענגט ווי א קייטל, אבל לא בכסותו, נישט אין זיין קלייד, ווייל די משנה ברורה גייט מסביר זיין עפעס א אינטערעסאנטע חידוש, אז ווען ער טראגט עס מיט זיין קלייד, זעט זיך אויס אין ניכר ווען ס'פאלט אראפ, let's say ער האלט עס דא, ווען ס'פאלט אראפ זעט מען דא אז עפעס טוט זיך דא, און מענטשן גייען אנפאנגען שרייען אדער חושד זיין, העי העי האסט דיך געוואלט ארויסרייסן פון דיין עבדות, איז וואס גייט ער טון, גייט ער נעמען זיין רעקל let's say און ארויפשלעפן דא, אז מענטשן זאלן נישט כאפן אז ער האט עפעס דא צו באדעקן. און ער גייט טראגן זיין קלייד נישט קיין נארמאלע וועג אזוי ווי א שאל, און דאס ווערט נישט נארמאל, טראגט ער זיין קלייד יעצט, that's the problem. בשל מתכות בכל ענין אסור, ווייל ס'האט, לאמיר זעהן משנה ברורה וואס איז די סברה פארוואס איז דאס, ווייל ס'איז מער א חשוב'ע זאך, מ'האט מורא צו טראגן, ואם העבד עשה החותם לעצמו, ער טראגט עס פון, ער האט עס געמאכט פאר זיך אליין, קיינער האט אים נישט געהייסן טראגן, ער האט עס פון זיין אייגענע ווילן, איז אפילו בשל טיט בכל ענין אסור ווייל ער גייט נישט דארפן באהאלטן ווייל זיין האר איז נישט מקפיד אויף אים אז ער מוז גיין מיט עפעס וואס באדעקט זיין עפעס וואס ווייזט אז ער עבד. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ט ו וכל עבד אי קאי גם העבד שלא מל וטבל עיין בתוס' שבת און פרי מגדים. אסור לצאת אסור לצאת איז געשטאנען דא טאר נישט ארויסגיין מיט א חותם וואס זיין האר האט אים געמאכט ער זאל ווייזן אז ער איז עבד, הנה מתחילת סתם הדבר ואחר כך ביאר דאם יש בו תרתי למעליותא, עס פעלט אויס צוויי זאכן, דהיינו, שהחותם היה של טיט, ס'דארף זיין צוויי זאכן כדי עס זאל קענען ארויסגיין, סיי עס זאל זיין געמאכט פון די ביליגע זאך טיט, והוא תלוי בצווארו, איז מותר לצאת בו. דלמאי ניחוש, וואס איז דא חושש זיין, דשמא יסירנו בידו, ויביאנו ד' אמות ברשות הרבים, בוודאי ליכא למיחש. פארוואס דאית ליה אמתא דרביה שיאמר שהסירו כדי להראות שהוא בן חורין. אויב סתם ער צו אראפשלעפן און האלטן אין זיין הענט, אז ער מורא ער וועט נישט דאס טון ווייל ער האט מורא האבן פון זיין רבי אז ער וועט אים אנשרייען אז דו פרובירסט דיך צו מאכן ווי דו ביסט א פרייע מענטש, you trying to run away, ולשמא יפסק וישבר החותם מאליו ברשות הרבים, ס'וועט זיך אליינס צוברעכן וואס איז סי אחך לביתו גם כן ליכא למיחש, דלמאי יביאנו, דחותם שבור של טיט לא חזי למידי, א צובראכענע איז נאך גארנישט ווערט, דארף איבערמאכן א נייע. ואם כדי להראות לרבו שהוא כפוף לו, אויב צו ווייזן אז ער זוכט נישט צו אנטלויפן און האט עס נאך אין זיין הענט, איז בעצם סך הכל אראפגעפאלן און איך האב נישט קיין מורא דא, ואוחז בידו החותם של עבדות, זה אינו סימן כלל של עבדות, כי אם כשתלוי בצווארו ובכסותו. די עולם האט didn't take דאס אלס א תירוץ, אדער האסט עס געהאט אויף דיין כסות אדער אויף צווארו, דאס האלטן אין די הענט איז גארנישט און מ'וועט זיך anyways רעגן אויף דיר. אבל אי יש ביה חדא למעליותא האט נאר איינס פון דעם שהיה תלוי בחותם בכסותו, או שהיה חותם של מתכות, שהוא חשוב, איז אסור לצאת בו לרשות הרבים כדלקמיה. פארוואס? ער האט אזוי מזל. אבל לא בכסותו. דילמא מסיק החותם מאליו, ומיתית מרבו האט מורא פון זיין האר, שיאמר שהסירו כדי להראות לכל שהוא בן חורין, ויקפל טליתו כדי שלא יתראה מקום החותם, ער וועט עפעס איבערבייגן העכער דעם פלאץ וואו ס'איז, וישימנו על כתפו, ודמי הטלית על כתפו כמשא, ער וועט אויסזען די טלית אויף זיין רוקן אזוי ווי א משא. ובשל מתכות, שטייט דא אזוי, אויב ס'איז פון אייזן, כיוון שהוא חשוב וקפיד עליו רבו שלא יאבד, חיישינן דלמא מסיק ואתי לאיתויי ד' אמות ברשות הרבים. בכל ענין איז געשטאנען דא אז אויב די עבד האט עס געמאכט מעג מען אייביג, היינו אפילו כשהוא תלוי על צווארו, והטעם. היינו אפילו כשהוא תלוי על צווארו והטעם דכי און נאכאמאל, ואם הוא עבד עשה חותם לעצמו, אפילו שטוט, אנטשולדיגט, ס'איז אייביג אסור, פארוואס? היינו אפילו כשהוא תלוי על צווארו, ס'הייסט אפילו ער טראגט עס נארמאל, והטעם דכיוון שהוא עשה לעצמו איז אינו מהוסס מרבו כשיסירנו, האט נישט מורא צו אראפנעמען, וחיישינן דילמא שקיל ליה בידיה, ווען דל דאמר שרם האט מורא צו אראפנעמען, ווייל ער האט נישט, ווייל די בעל הבית פאדערט נישט פון אים, ממילא קען ער אייביג decide ן אז יעצט וויל ער ארויסזען ווי א בעסערע מענטש, און עט ער עס אראפנעמען פון זיין האלז. so ער רעדט דא פון לפני עיוור דא, האב איך סתם לעצט נישט לאנג צוריק געזען א, I hope I remember it good, סתם אינטערעסאנטע שאלה וואס קען זיך טרעפן ביי א מענטש, א מענטש האט א שאלה let's say צו ער קען, דא רעדט ער פון א מומר אדער א קרום, טארסט אים גארנישט זאגן אזא זאך, איז דארט האט ער א שאלה, האט מיין איך צוויי צוויי תשובות איינס נעבן צווייטן מער ווייניגער זייער ענדליכע שאלות, אז א מענטש האט א הויז און ער האט ער וויל עס פארדינגען let's say אין ארץ ישראל אדער איך ווייס wherever ס'איז און ער ווייסט אז אויב ער פארדינגט עס פאר א פרייע איד וועט יענער טון מלאכות דארט. ס'קען זיך זיין ס'קען זיין דא אויך יא א מענטש האט א א שאלה צו ער מעג עס פארדינגען פאר אליינס צו ס'הייסט לפני עיוור אדער נישט. אדער א מענטש האט א hall און ער ווייסט אז ס'איז די יענע משפחה איז יענע געפאנפעטע חברה און זיי גייען מאכן דארט א א שמחה וואס איז נישט אויסגעהאלטן let's say הלכה'דיג let's say איך ווייס let's say mixed אדער איך ווייס whatever וואס ער וואס מ'האלט אז נישט הלכה'דיג צו ער מעג עס טון צו נישט, דאס איז זיין שאלה. so בעצם ער טוט אדורך, ער צעטיילט עס איז דא צוויי חלקים, ס'איז דא א חלק פון לפני עיוור, לפני עיוור איז א דאורייתא, די דאורייתא איז מען נאר עובר נאר אויב יענער קען נישט טון אן דיך. אזוי ווי יא, אז יענער קען נישט טון צוויי וועג אריבער גיין די טייך let's say whatever, דו העלפסט אים, ער קען עס נישט טון אן דיך. אבער אויב ער האט א אנדערע וועג ווי עס צו טון, ער קען עס פארשאפן די איסור דורך א אנדערע וועג, דעמאלטס ביסטו נישט עובר אויף לפני עיוור. so לפני עיוור לייגט ער אוועק גאנץ גרינג, גאנץ שנעל. די שאלה איז נאר, ס'איז דא א אנדערע איסור פון א מסייע לדבר עבירה, וואס דאס איז א איסור דרבנן? פארדינגען איינעם א דירה און יענער טוט דארטן דברים אסורים, וואס האט ס'האט גארנישט צו טון מיט די מיט די מיט די בעל הדירה. right, דאס איז מער ווייניג וואס ער וואס ער ברענגט ארויס. ער ברענגט ארויס אז ווען דו ברענגסט אים let's say, ברענגסט געסט אים איסור, למשל געסט אים א דבר אחר, א חזיר, יא, דאס איז די איסור, דו האסט אים געגעבן די איסור. אז דו געסט אים עפעס און זאגסט אים אז ס'איז כשר ביסטו עובר יא. יא, דעמאלטס ביסטו א עובר, אבער כ'רעד אפילו מסייע זאגט ער ביסט עובר נאר כ'העלף יענעם טון עבירה, אפילו קען זיין לפני עיוור נישט, אבער כ'העלף איז א איסור דרבנן, זאגט ער דאס בין איך עובר אויב דו let's say געסט אים א איסור, געסט אים די זאך מיט דאס גייט ער טון א איסור, אבער אויב איך געב דיך עפעס וואס דאס קען מען טון נארמאל, מען קען זיך אויפפירן א נארמאלע מענטש אין א הויז, מען קען האבן א warehouse און זיין פארמאכט שבת, איך קען דיך געבן א hot water machine און דאס נישט נוצן אינמיטן וואך, נישט אויף שבת, יא, די אלע זאכן, here אין די hall, איך געב דיך די hall דערמיט קענסטו זיך אויפפירן נארמאל, אפילו איך ווייס אז דו ביסט פון די מענטשן וואס גייען נישט, it's not my, עס הייסט נישט מסייע, מסייע טענה'ט ער איז נאר ווען די זאך איז די זאך וואס מען טוט עבירה, ס'הייסט אזוי ווי דאס איז די עבירה, א hall איז נישט קיין עבירה, ער decide צו מאכן פון דעם א עבירה, טענה'ט ער דאס הייסט נישט קיין מסייע לעבירה, ער לייגט צו אנדערע סניפים פארשטייט זיך, ער לייגט צו אז ס'איז דא וואס האלטן אז אויב יענער איז א מזיד איז נישט דא קיין בכלל נישט נישט קיין מסייע נישט קיין לפני עיוור און די אלע מיני זאכן, א מסייע זיכער נישט, אז אויב so צוזאמען דאס אלעס האלט ער אז די אלע מיני זאכן איז מותר און ס'איז נישט קיין פראבלעם. okay זאל די אייבערשטער העלפן אז מ'זאל נישט האבן די נסיונות און שוין אלע אידן זאלן נישט זיין זאלן זיין ערליכע אידן. און גראדע ענדיגט ער צו אז אויב מ'קען, אויב א מענטש האט א ברירה זאל ער יא פרובירן יא צו געבן פאר א שומר תורה ומצוות over איינער וואס איז אפילו אויב ס'איז דא א קליינע פארלירט א משהו דורך געבן פאר א היימישע איד מער פון איינער וואס איז נישט קיין שומר תורה ומצוות. okay א גרויסע גרויסע שכוח thank you so much.